Мотт вовшашца тӀекаръеран гӀирс хилла ца Ӏа, иза муьлхха а къоман гӀиллакх-оьздангалла довзийтаран хьажам бу. Иза халкъан хьекъал а, хьикмат довзийтаран хазна а ю. Истори ларъярхо а мотт бу. Цо гойту адамо генна ширачу заманера схьабина некъ, хиндолчу вуьгу серло а ю иза. Ма онда ницкъ бу цуьнан, ма доккха жоьпалла ду цунна тӀехь. Ткъеснал бӀешерашкара вай замане кхаччалц схьахиллачу историн хиламаша тӀеӀаткъам беш боккха эшам бина нохчийн маттана, йозана. Миллион герга дош ду вай маттахь, амма цӀена нохчийн мотт буьйцуш халахеташ делахь а кӀеззиг бу, йозанца-м кхин а чолхе ду хьал. Кхин меттанаш юкъа далош, эбеш, цаьрца вай меттан ледарлонаш къайлайохуш, йоманаш лето йолийча, тӀаккха хаа мегар ду мотт гӀелбеллий. Дуьнен тӀехь 6000 тайпа мотт буьйцу адамаш ду. Царех ЮНЕСКОс бинчу талламашца 2000, 3000 юкъара дӀабала герга баханчарех бу. 199 тайпа мотт буьйцу адамаш иттанал сов бен хир доцуш, кхин ца хиллал ледарчу хьолехь ду. Ткъа тӀаьхьарчу 20 сов шарахь 200 тайпа мотт цхьаммо а ца буьйцуш юкъара дӀабаьлла. Цу тӀера ала йиш ю, хӀора шарахь дуьнен чуьра ши тайпа мотт юкъара дӀабовш бу. Дукха яздерш дуьйцуш дара, 2010-чу шарахь ЮНЕСКОс нохчийн мотт гӀелбелла, дӀабан герга баханчу меттанашна юкъа богӀу аьлла билгалдаьккхина хилар. Амма ЮНЕСКОс и хаам балале кхо шо хьалха мехкадас Кадыров Рамзана нохчийн меттан де билгалдаьккхира. Нохчийн маттаца доьзна халонаш, кхачамбацарш, вай вешан ледарлонашна тӀе тидам бахийтина, царна тӀехь болх бан туьйладелира. ХӀетахь дуьйна нохчийн маттахь зорбане йолу книгаш совъевлира. Школехь нохчийн мотт хьехаран сахьташ а тӀетуьйхира, берашна дуьне довзаран белхаш а алсамдевлира. Ткъа маца хиллера вай нохчийн меттан шо кхайкхо йиш? ЦӀа а ца хиллера. Малу хьайн мотт бийца йиш йоцучу заманахь нохчийн маттан шо-м дуьйцийла яцара. Амма тахана маршо ю нохчийн мотт бийца а, кхио а, Ӏалашбан а. Мотт иза къоман са ду, ткъа са доцуш къам хуьлийла дуй? Йозанан истори иза адамийн дахарехь лараме агӀо ю. Иза бӀеннаш шерашкахь шен сица, оьздангаллица, кхетамца къам кхиаран гайтам бу. Вай халкъан мостагӀий гуттар а гӀиртина, нохчийн къам акха ду боху харц цӀеран гӀомат вайна олла. И бакъ ца хилар тӀечӀагӀдеш долу тептарш шаьш хӀаллакдинчехь. Цхьаболу шайна мотт ло вай Ӏилманехь, хӀинццалц а дуьйцуш дара иза, ранние бесписьменные народы, цхьа йоза а ца хилла, нохчий я кхечу къаьмнийн, Кавказехь дехачу къаьмнийн бохуш, и хӀумаш дара дуьйцуш, цхьа а йоза ца хилла дац вай. Йоза иза чолхе хилам бу, эзарнаш шерашкахь бехха некъ бина цо. Билггал маца кхолладелла йоза ала хала ду, амма вай нохчийн йоза хурритийн, урартийн йозанна герга лору. Урарту пачхьалкх вай эрил хьалха 9-чу бӀешерашкахь кхоллаелла, вай заманан 6-чу бӀешерашка кхаччалц лаьттина. Нохчийн мотт кхоллабаларан юьхь геннарчу чиралле йоьду. Урартун пачхьалкхан заманахь карайо цуьнан лар. Иза иштта хилар кху деношкахь Соьлжа-ГӀалахь дӀаяьхьначу нохчийн исторехь цу кепара цкъа а хилла йоцу дуьненан юкъара конференцехь тӀечӀагӀдира. Форум вовшахтоьхнарг Нохчийн Республикан Ӏилманан академи ю. Вайн бух, вайн гергарло дуй, уггаре хьалха вайн хьаьнца, юкъаметтиг хьаьнца хилла бохуш, оцу уггар генара куьйга лаца мегар йолуш эр ду-кх вай, истори юй вайн. Истори, меттан хуьлу и, къоман хуьлу и, культура хуьлу и, и ша дерриге билгалдоккхуш, оцу тӀе йоьзна яра и конференци. ДӀо цхьа мифология, тӀаккха легендаш, хӀунда тхан дайша дийцинера бохуш, и хӀума а доцуш, къаьсттина цхьа материальный лацалуш йолу культура юй, клинопись хуьлу и, тӀаккха архитектура хуьлу и, археологический цхьацца памятникаш хуьлу уьш. Уьш оцу тӀе а доьзна, хӀара культура ю, хӀара культура йолуш къам хилла, цул сов шайн пачхьалкх йолуш къам хилла и къам аьлла, иштта оцу тӀе тевжина, цундела и бух хьанна а вахьа, уггар таханлерчу дийнахь хӀокху дуьненахь уггар гергара и хилла йолу цивилизаци эр ду-кх вай. И хилла йолу цивилизаци уггар гергара хьанна ю аьлла, и къастош, и дуьйцуш конференци яра. Тогда не существовало химии, математики. Конференцин декъашхой бара Россин Федерацин, Гуьржийн, Америкин, Арменин, Великобританин, Турцин, Иранан, Францин, оцу декъехь болх беш болу цӀе яххана дуьненан юкъара лингвистика Ӏилманан Ӏилманчаш. Это вопрос, который провоцирует нас, учёных, ещё раз дотронуться, копать в глубине нашей истории, языка, культуры. И тайпа конференцеш вай долчу хьама эр дац, вай уггар атталла, Турце тхо даханчу хенахь оццул представительный олу-кх, оццул представительный конференци уггар атталла тхо тӀаьххьара Турце даханчу хенахь иццахь яцара. Цара дуьйцург, вай дуьйцург цхьатерра нислуш, вайна луург дуй, именно вай бохуш дерг. Уггара хӀокху дуьнен тӀехь дехаш долчу къомех уггар гергара оцу цивилизацин нохчийн къам ду аьлла, и билгалдоккхуш, иштта оцу тӀе дерриге даккха а доккхуш, резолюци кхоттийна тӀаккха. И бу-кх вайн боккха кхиам оцу конференци бина, хӀунда аьлча вай хӀинццалц вай дуьйцуш дарий, тахана вай массо а дуьнене и дийца а дийцийтина, оцу тӀехь цхьа резолюци олу цунах, оцу тӀаьххьара кхеташ долу жамӀаш дуй, оцу революцина деш долу. Оцу жамӀаш царний, оцу дуьненан мел волу Ӏилманчо динчу жамӀаш тӀехь и дукха яздина оцу тӀехь. ХӀунда аьлча оцу къаьмнех уггар царна гергара культура ерш тахана нохчийн къам ду аьлла, иштта и билгалдаьккхина хилча, тӀаккха и нохчийн къам хилча, оцу нохчийн къоман мотт а хуьлий, оцу нохчийн къоман культура а хуьлий, нохчийн къоман истори а хуьлий. Цу заманахь вай вешан йоза хилла ала йиш ю. И клинопись юй, урартийн маттахь хилла ма юй и клинопись. ТӀаккха и йоза хилла ала йиш ю. Но амма и Урарту йоьхначу хенахь вай дайна и йоза. ХӀара халкъан йоза ду аьлла тӀе а эцна, вай лелийна йоза, и клинопись дӀаяьлчхьана кхин вайна гучудаьлла дац. Цхьа и йоза хууш масех стаг хиллехь, цара лелош хилла и шайн агӀор. Амма шуьйра даьржина дуй, халкъ юкъахь шуьйра даьржина йоза дайна вай. Петроглифа йоза ларло, Ӏилманехь ларлуш ду, рисуночное письмо, идеографическое письмо бохуш цӀераш тохуш ду уьш. Элпашца дешнаш ца яздеш, цхьайолу хӀуманаш, кхетамаш гойтуш суьрташ дахка а дохкуш уьш. Вовшийн тӀаьхьа-хьалхе даре терра церан цхьа маьӀна долуш ду. Ларлуш ду иза йоза. Иттанна шерашкахь нохчийн Ӏилманчаша, историкаша бинчу талламашца, конференцин декъашхойн жамӀашца билгалдаьлларг дукха ширачу заманера хьоле а, хаза а болу нохчийн мотт, йоза, башха цивилизаци йолуш вай къам хилар ду. Цул совнах дуьненан юкъара цӀе яхханчу Ӏилманчаша и тӀечӀагӀдар а ду. Тахана вай хӀун ала йиш ю, оцу конференцино хӀун дина вайна? ДӀо, лам бухахь вай лаьтташ долу, хӀинца и берриге нах хьала а бойла, и культураш юьйцуш болу нах буй, оцу агӀор и культура юьйцуш болу нах а. Так, и нах вай хӀинца хьа а кхайкхина, тхо ма-дарра оцу юккъера дӀаса аьлча, действительно, вай и царна вай дуй хиъна, оцу лам шаьш долчу оцу буьххье хьаладаьккхина вай цара, оцу юккъе иштта ала мегар ду. Вай и тоба шаьш хӀокху культурех ду, хӀара культура тхуна йовзуш ду, оцу Ӏилманех тхо кхеташ ду бохуш, иза и лелаш болу Ӏилманчашна, оцу культурашна, царна массарна, цара билгал а даьккхина, деллахь, хӀорш хӀума хаза дика таллам болуш бу. ХӀокхарна-м действительно шайн истори хаьа, шайн культура йовзуш хилла аьлла, хӀинццалц цхьа гӀехьа вайх скептически олу гӀазкхаша, и цхьа скептически отношенеш хилларг тахана хӀокху конференцино билгалдаьккхина, делахь хӀокхеран кхиамаш бу, хӀорш ма дика толлуш бу шайн гӀуллакх, шайн истори аьлла, и гӀулч чу вай яьккхина. Вай йозано шен дахарехь масийттаза кеп хийцина, гуьржийн элпаш тӀаьхьа хилла бохуш дуьйцу цхьаболчу Ӏилманчаша. Археологаша а тешалла до, гуьржийн элпашца нохчийн маттахь яздина йоза тӀехь долу геригаш шайна карийна хилар. ХӀара Нашхахь карийна бу, хӀара тӀулг Бенкха олуш йолу меттиг, хӀара Алдин Аптис схьабелла бара цига, реставраци ечу хенахь карийна. Схьабелла тӀаьхьа Асамтаври олуш долу. Шира гуьржийн йозанца яздина нохчийн дешнаш ду уьш церан. Гуьржийн элпашца яздина дешнаш ду, тӀулг тӀехь дерш шина агӀора. ХӀара гуьржийн Ӏилманчаша гочдина царна. Цаьрга Далла хьаьттина ган гойтина. ХӀара тӀулг БӀовлахь карийна бу, маьждиг тодечу хенахь. Кху тӀехь а иштта шира гуьржийн Асамтаври олуш долу элпашца яздина хӀара нохчийн дешнаш ду хӀорш. Гуьржийн элпашца яздина вайн Нохчийчохь 30 герга меттиг тхуна яздина карийна дечиг пхьегӀаш тӀехь хуьлу цӀой пхье долуш, уьш вайн музей чу дӀайилла ю цхьацца ерш. Кхера пхьегӀаш тӀехь йозанаш долуш карийна уьш а ю. Дуккха ю цхьацца бӀовнаш тӀехь кхечахь иштта тӀулгаш ду. Зумсахь, Итомкхелахь, Нашхахь а, Муьлкъахь а, Смелхистера, ЧӀебарлара, цигара Хой, Магажат, и хилла волуш юьртахь цигахь карийна ду хӀара йозанаш. Цо гойту вайн ерриг иза лаьмнашкахь кхечахь лахахь хилла хир ду уьш, карийна дац, цу хенахь язъян, эша хууш нах хилара вайн. И письменный памятникаш хилар, иштта гуьржийн элпаш лелор доцург, иштта дешнаш, шаьш нохчийн дешнаш ду. Цхьана заманахь нохчийн меттан йоза Ӏаьрбийн графикех пайда оьцуш хилла. Вай йоза хилла, йоза бакъдерг дийцича, вай вешан чохь кхоьллина-м ца хилла иза. Суьйлашца, коьртачу оцу тӀехь суьйлий долуш кхоьллина, Аджам цӀе йолуш долу йоза лелийна, Ӏарбойн маттахь яздеш ца хилла, нохчийн маттахь Ӏарбойн элпашца, Ӏарбойн маттахь доцуш долу аьзнаш, нохчийн меттан аьзнашна, оцарна оьшуш долу хьаьркаш тӀе а тухуш кхоьллина йоза а хилла, хуучарна, цу хенахь хилла болчу Ӏеламнахана и хӀума хала а ца хилла, цара оцу йозанца шайн жайнаш а яздеш лелийна йоза ду. Кавказский имам Шамил тӀом болчу заманахь, цхьа шеко яц, Ӏарбий элпашца нохчий иза а язйина, хӀунда аьлча дон дӀадахьийта деш, омранаш дахьийта деш хилла, буьйраш дахьийта деш хилла, мел хилла имамат пачхьалкх ма хиллий, цхьана налогообложение хилла, ткъа налог мел хьалахьийна, цхьалахьийна, и масал дӀаязйина хилла деш ма дай. И ца хенам хилла кхин нохчий йоза хилла. Ӏаьрбойн график хийцина кириллицо. Тахана кӀезиг нах бу 1862-чу шарахь Грозный гӀоба чохь нохчийн маттахь йоза дешар Ӏамош школа хиллий хууш. Оцу школехь доьшуш 25 дешархо вара. Шина баттахь герга бен болх ца бинехь а, берашна дика деша а, язда а Ӏемина хилла цу юкъанна. ТӀех шо хьалха Россин академин Ӏаламан Ӏилманийн член-корреспондент, Россин яздархойн союзан декъашхо хиллачу Арсанукаев Ӏабдуллас йоккха статья язйира и школа схьаелларх а, дуьххьарлерчу абатах лаьцна а дуьйцуш. Нохчийн маттахь кириллица йозанан бух тӀехь хьоьхуш, дуьххьарлера школа схьайоьллуш, доккха дакъа лаьцнарг гӀараваьлла вевзаш волу кавказхойн меттан Ӏилманча Услар Пётр ву. Ала деза, Услара Къилбаседа Кавказан массо а къаьмнийн меттанашкахь язйина дуьххьарлера Ӏилманан грамматикаш. БархӀ грамматика язйина цо Къилбаседа Кавказан къаьмнийн меттанашна. Царна юкъахь нохчийн меттан грамматика а ю. Иза дуьххьара язйина нохчийн меттан Ӏилманан грамматика ю. 1862-чу шарахь, шо долучу хенахь, иза Нохчийчу веана, шена и болх язбан гӀоьнна накъост эшна цунна. Цо нохчий шиъ деш волу стаг хаьржина шена тӀехь болх бан. Иза Веданара схьаваьлла Досин Къеда а хилла, ГӀойтӀара Хасанов ЙогӀалби а хилла. И шиъ цунна нохчий мотт хууш, нохчий йоза а хууш волу, и шиъ цуьнан накъостий хилла. Цара дуьххьара болх дӀабаьхьна Гуьржийчохь, Тифлисехь оцу грамматика тӀехь, Услар санна. Ткъа дукха хан ялале, и болх цара Тифлисехь Март баттахь дӀаболийна, 1862-чу шеран. Ткъа оцу шеран июнь баттахь Нохчийчу схьа а баьхкина, и болх Нохчийчохь дӀабаьхьна цара. И шо чекхдолу грамматика язйина бевлла уьш, нохчийн меттан Ӏилман грамматика. Иза боккха болх хилла, 30 печатный листах лаьтташ болу. Иза дуьххьарлера нохчийн меттан Ӏилман грамматика ю. Ала деза, керлачу графикех пайда оьцуш, ненан маттахь хьехаран жамӀаш вуно бӀаьрла хилла. Усларна, шенна а ца моттара, дешархойн оццул кхиамаш хир бу аьлла. Кхо кӀира хан ялале берашна дика деша Ӏемира. Цара кхоьллина и тайпа къоман шен маттахь хьоьхуш йолу школа Къилбаседа Кавказехь хилла ца Ӏаш, ерриг Россехь а дуьххьарлера яра. Халахеташ делахь а, цу школин хан еха ца хиллера. И школа кхаа кӀирнах сов лаьттина, цигахь дешначара дика хаарш кхолладелла. Услара ша Берже кхечу Ӏилманчаша язйинчу кехат тӀехь боху, ша хаарш теллина оцу дешархойн, шеца кхин а юххера накъостий болуш. ЧӀогӀа дика хаарш ду церан. Оцу 25-нех, 24 дийнахь хьехначул тӀаьхьа, оцу 25-нех 16 стага вай оьрсийн маттахь ма-дешшара, шера деша а доьшу, шера кхета а кхета, шера Ӏама а Ӏема уьш. Ӏаламат пайдехь ду иштта ненан маттахь йоза Ӏамор а, и ша хӀоттийна алфавит а чӀогӀа пайдехь хилла царна. Досин Къедас услара бинчу балха тӀехь хӀоттийна нохчийн жуз ду хӀара цӀе йолу абат, 33 агӀонах лаьтташ яра. Цу юкъадогӀура нохчийн кицанаш, шира дийцарш, динан хьехамаш, эсаран таблица. Цунна литографехь зорба тоьхна 1862-чу шарахь Тифлисехь. Досин Къедас язйина абат дикачух цхьаъ лерина а хилла Ӏилманчаш. Амма дукха хан ялале иза лар йоцуш йов. Цунна бехке инарла-лейтенант, Петербургера Ӏилманан академин член-корреспондент хилла волу Бартоломей Иван лору Ӏилманчаш. 1866-чу шарахь Бартоломейс а язйина нохчийн абат. Услар букварь тӀаккха новкъа хилла. Услар алфавитах пайда эцна цо, услар букварь пайда эцна шайн букварь хӀотточу хенахь. И шен барта букварь. Иза 1866-чу шарахь дара араяьлла. Амма тӀаккха хӀара букварь цо цхьанхьа дӀасаяьккхина лору, и цо и дӀаса ца яржийтина лоруш ду-кх Ӏилманехь. Юкъахь конкуренци хилла-кх церан. Цхьана муьрехь хӀокху цхьаболу белхан накъосташа юкъадаьккхина дара, хӀан-хӀа, Усларниг я, Досовниг а яц, хьалхара Бартоломейниг ю аьлла. Амма и бакъ дац. Бартоломейс цхьа а абат ца язйина, Бартоломейс Услара араяьккхина йолу абат тӀепаза яйа а яйина, шен карахь Ӏедал мукъа хиларе терра. ТӀаппаьлла яйина, хӀинццалц а хууш дацара, цхьа а экземпляр цхьанне йойуш яцара оцу абат. 1966-чу шарахь ДегӀастанахь вара профессор Магомедов Асланбек Гафурович, нохчех хьаваьлла а волуш. Австрехь волу цхьа Ӏилманчо, цуьнан цхьа накъосталла долуш волу стага шена кхузахь библиотекехь Грац гӀалахь карийнара, хӀокхунах пайда эца аьлла хьаяйтина. И цхьа экземпляр ю-кх, сурт даьккхина яйтина йолу. Иза цул тӀаьхьа Тбилисехь «Ежегодник иберийско-кавказского языкознания» журнал тӀехь шолгӀа елахь, кхоалгӀа елахь, оцу номер тӀехь 66-чу шарахь, оццу шарахь араяьккхина ю-кх и цара яздина йолу букварь. И йоцург кхин вайн книжка гина а яц. Цхьаннахьа хьахийна дац Бартоломейн абатах деша Ӏамош пайда эцна аьлла. Я Ӏилманчашна юкъахь а кхин лоруш ца хилла цо бина болх. Услара цу хенахь яздинчу кехаташ тӀехь масийттаза хьахийна Бартоломей шена, ша бечу балхана новкъарло ян гӀерташ хилар. Бартоломейс и оцу книжкех пайда а эцна, иза дукхахдерг цу тӀера хьаяздина, цу юккъе яздеш долу масалш, басой масалш яздеш, басой мотт а, нохчийн мотт цхьаъ бу моьттина хилла цунна, оццул чӀогӀа воккха Ӏилманча хилла-кх и. Цундела Услара Шухарте, кхечанхьа ша яздеш долу кехаташ тӀехь цунна хӀумма а ца хууш хилар билгало ю. Басой басой бу, нохчашца гергарло долуш белахь а, нохчий нохчий бу, нохчийн мотт, басой мотт къасто а ца хууш волчо нохчашца хӀун букварь яздийр ю аьлла. Иштта гучуяьлла ю-кх и. Нагахь санна Ӏилманчан Шифнеран шен хенахь Европера гӀарабевллачу филологийн Ӏилманчашна нохчийн абатан масех экземпляр яхьийта дагадеана ца хилахь, вайна тахана Усларин куьйгаллица Досин Къедас хӀоттийна абат евзаш хир яцара. Иштта истори ю дуьххьарлерчу абатан. Заман йохаллехь масийттаза хийцаялой. Тайп-тайпана авторш заманан хьежамашка хьаьжжина, цуьнца цхьаьна йозан графика, абатан программа а хуьйцуш, кхачаме ялош арахецна уьш. Царна тӀехь болх бина авторш Таштемир Эльдарханов, Тазуев Шарип, Мациев Ахьмад, Турчаев, Салтаханов, иштта кхин а бу. Карарчу хенахь а дуккха а шена тӀехь талламан белхаш бина, керлачу программица кхачаме а ялийна, зорбан яккха кечйина тӀаьххьарлера абат. Абат муьлхха а амат ю, цуьнан программа хийцар, иза цкъа делахь дахар цхьана меттехь лаьтташ ца хилар ду. Дахар царна дуккха а хӀума хӀора дийнахь хийцалуш ду, тӀаккха хӀора кхуьуш долу чкъор дуй цунна, вай муьлхха а хьалхарчу классе дахана долу бер хӀета а шен гонах гуш долу хӀуманца Ӏамо дезаш ма дуй, гонах шен масал эца дуьххьара цунна коьрта чу дуьллуш долу хӀума гуш дерг ду цунна. ТӀаккха оцу уллера долчун царна тӀаккха кхидӀа кӀорге а волуш, шен дуьне довзар иштта хила дезаш ду. Цундела вай дахар хийца мел ло, вай Ӏер-дахар гӀирсаш, цхьаберш ширло, цхьаберш юкъара дӀабовла, ца оьшу, тӀаккха дуккха а вай ца лелош хӀумаш юьсу, тӀаккха архаизмаш санна, и хӀумаш ширалле йолу, и дуккха а хӀумаш ширалле йолу уьш. ТӀаккха оцу берана и ца евза, тӀаккха классехь хьехархочо дуьйцуш хилча, цхьа мацахлера дӀадаханчу заман туьйра долуш санна, иштта хуьлу и, тӀаккха хьан тахана хьуна гуш долу хьан хьекъал сиха цунна тӀекхуьуш ца хилча, оцу берана хала хета и хӀума. Ӏер-дахар хийцадаларца цхьа лехамаш бу, муьлхха а амат хийца. Вуьшта вай юкъахь долу, хӀинца вай региональный компонент хӀара ялахь а, вай Росси пачхьалкхехь дехаш ду, Росси Федерацехь, тӀаккха вай кхузара дӀа вайн школаш тӀехь лаьтташ долу урхалле Ӏедалла Россера ша мехкан министерство ма ю, ша йолу регионаш, цара дешаран стандарташ, барамаш, массо а хӀума цара хӀоттийначу барамашца цхьаьна дӀаяха езаш. ТӀаккха оцу стандарташца каралаьхна хила езаш ю уьш. И стандарташ, и лехамаш кху заман дешаран тӀегӀанехь хӀора диъ шо мел долу карладовлуш ду. 1917-чу шарахь Россин керла истори йоло, шена юкъа Кавказ озош. Цу заманахь бусулба дино бечу тӀеӀаткъамах халкъан хердан Ӏалашо йолуш юкъадаьккхина дара латини йоза. Делахь а латини элпашца яздаран дика агӀонаш яра, оцу графики тӀехь язда, еша, Ӏама атта долуш карийра. Нохчийн литература дуккха а тиражца арахеца йолийра. ХӀетахь билгалбевлира дуьххьарлера нохчийн исбаьхьаллин литературин бухбиллархой. Нохчийн исбаьхьаллин литературин бухбиллархо СаӀид Бадуи лоруш ву, хӀинца СаӀид Бадуи лоруш ву, тӀаккха вай, тӀаккха хазна Ӏаламат мехала болх бу цо литературехь бинарг. ТӀаккха и дуьххьара и вай театраш йохкучу хенахь, эс тӀехь дакъа а лаьцна цо. И исбаьхьаллин литературехь классаш ша эс театрехь дӀа а воьдий, эс артисташца и роль ловзош, ша къа а хьоьгуш, ша хӀума а дина цо. ТӀаккха Сальмурзаев Мухьаммад хьахо луур дара суна. Нохчийн литературехь дуьххьара дийцар яздинарг ву и Кхетаме Хьамид. ТӀаккха вай нохчийн литературехь роман, хӀинца дуьххьара яздина роман а даьлчи, СаӀид-Бей Арсанов, «Маца девза доттагӀал», иза а ю-кх лоруш тӀаккха. А цара хаза несан къахьегна аьлла хета суна нохчийн исбаьхьаллин литература кхолларехь. Мамакаев Мухьаммада 16 шо даьккхина хан тоьхна лагерехь. Мамакаев Ӏарбис 15 шо даьккхина. Арсанов СаӀид-Бей, Бадуев СаӀид репрессеш юкъа вахана. Айдамиров Абузаран романаш тӀера бакъдерг ца дезарна, уьш зорбане яха бакъо ца луш хьийзийна. Кхин дуккха а халонаш ла дезна цу заманан нохчийн яздархойн. Шайн къинхьегамца, Ӏедало бечу ницкъан дуьхьало еш, къар ца баларца, вайн хаза гӀиллакхаш, ламасташ лардан, уьш вайга схьакхачо ницкъ кхаьчна дуьххьарлерчу нохчийн яздархой. Цаьргара масал оьцуш, церан лорах бахана тӀаьхьа тӀекхиънарш а. Абузар Айдамиров еха боьзнарш яц, иза тӀехь и нохчийн гӀиллакх, оьздангалла дац, и меттиг яц, и чӀогӀа билгалъяьккхина ю-кх цо хӀинца и. Аьрзуй, тӀаккха Эсетта, шен тӀехьийзаш хилла йолу йоӀ, кхечуьнан цӀар тӀехь йолуш Мария хан ю, тӀаккха и гиначу хенахь 3-4 шо хилла цуьнан газа. И гиначу хенахьа, и шен ца гиначу хенахь юхаволало кхара, хийцаре юхаволавелча, иза говро, хӀокхуьнан говран аьрзу, говран евзаш хилла и йоӀ. И йоза а йоьзна, и йоӀ, и говро, цхьацца хиташ йоккху, терса а терсий, тӀаккха йоӀ хьаерза, тӀаккха цо мохь туху аьрзу аьлла, суьйра дика хилахь аьлла. Оццул оьздангалла, нохчийн оьздангалла ю цигахь гайча, и йоӀе букъ берзабой, юха тӀе хьа ца воьдуш, букъ берзабой къамел ду оцу кӀанта. ТӀаккха нохчийн гӀиллакх, оьздангалла мила лакхара гайча ю. ТӀаккха Ясай Мовле, Хьоме юрт аьлла, эс тӀехь мила чӀогӀа гайча ду, чӀир дӀаекъа гӀиргӀазойн махка дӀакхаьччу хенахь, и йоӀ керара вахьа ца юуш. И йоӀ дӀаекъа аьлча, чӀир дӀаекъа баьхкинчара керара вахьа юуш ца хилча, шаьш цӀий хьанал до хьуна аьлла. Оццул гӀиллакх, оьздангалла, цхьа дог цӀеналла, бусалбалла, цхьа къинхетам бу-кх цо гайча берг. И суна и яздархоша хаза нехан санна дика гайтина аьлла хета. Дожарийн чаккхенаш яц, уьш нийса язйира, ца язйира, иза а ма ду вайна хаа дезаш, дуй? И дожарш, да, вайн, дуьйцур дарий ахь вайна? Подлежащее, сказуемое кхуллуш хилча, вайн юха меттиг карладоккхур ду-кх вайна, уггар оьшуш ма ду вайн. ЦӀийниг мила мелаш хьуна? Литературин бухбиллархой хилла болу яздархой дуьххьарлерчу нохчийн маттахь зорбане долчу газетин юьхьехь лаьтташ а хилла. 1925-чу шарахь «Серло» цӀе йолу газета арадолу. Шина шарахь оьрсийн, Ӏаьрбийн, латинийн графиках пайда оьцуш зорбане дуьйлу газет. Юха дерриге а латинийн графике доьрзу. ХӀокху газетан коьртехь лаьттинарш хӀокху махкана а, дуьненна а бевзаш болу политик гӀуллакххой а хилла, Ӏилманчаш а хилла. Цхьа ца вийра Эльдарханов Таьштамир. Уггаре хьалха хӀокху газета диллинарг, хӀокху газета болх дӀаболийнарг, хӀокху газета декхарш билгалдаьхнарг и ву. И «Серло» бохуш долу цӀарца белхаш бина цо газето, хӀокху газето. 1934-чу шо кхаччалц. 14-чу шарахь совет Ӏедал чӀагӀделла. ХӀинца адам серлонга а даьлла, хӀинца кхиъна а даьлла, хӀинца цӀе хийца еза аьлча, оцу партийн, коммунистийн партийн лехамца, цуьнан тӀедожарца «Ленин некъ» аьлла цӀе хийцина. «Ленин некъ» хийцинехь, цӀенна нохчийн маттахь арадолуш хилла, шен ницкъ кхочучу барамехь, нохчийн гӀиллакхах лаьцна, нохчийн Ӏадатах лаьцна, тӀаккха вайн оьздангаллех лаьцна, эхь-бехках лаьцна. И хӀума яздеш хилла. Газет замане хьаьжжина, цуьнан лехамаш кхочушбеш хийцало. Цуьнца цхьаьна халкъан салаьтта меттиг мичахь ю хьожуш, халкъан зене, зуламе доцу, халкъ кхиор долу серлоне доккха некъ лохуш, бӀешеренга даьлла нохчийн маттахь цхьаъ бен доцу газет. Кхузза цӀе хийцаялар нисделла цуьнан, вайн заманхошна газет девза «Даймохк» цӀе яккхарца. Газето кхайкхам бу хӀокху газета «Ленин некъ» боху оьмар чекхъяла герга ду, йогӀуш яц хӀокху заманан лехамашца. ХӀун цӀе тиллича бакъахьа дара вай ду? Цхьаболчара нохчий олу, вукхара нохчийн аз олу, вукхара ламанан аз олу, иштта цхьа цӀераш тахкара, шайна бегӀийла хеташ йолу цӀераш йохура. Къаьсттина жигара оцу хӀуманехь дакъа лаьцнарш вайн яздархой бара. Царна юкъахь билгалваккха хьакъ ву Сулейманов Ахьмад. Цо «Даймохк» газете, иштта цӀе а яздеш, «Даймохк» газета, векалшка олий, весет доккху цо. ЦӀершлахь уггаре езаниг «Даймохк» цӀе ю. ТӀаккха и цӀе тилла еза газетана нохчашна аьлла. ТӀаккха иза вай массарна а бохург санна къомо къобалдеш тӀеэцира. Заман йохаллехь нохчийн журналаш девзира халкъан ешархошна. Кхин меттанаш юкъаийна а доцуш, 1938-чу шарера схьа тахана а зорбане долу «Оргжурнал». Къоначу журналех ду «Берийн стела» Ӏад цӀерга, халахеташ делахь а, тахана электронный хаамийн гӀирсашка дирзина адам. Хьалха санна ца доьшу журналаш, газеташ. Амма шеко йоцуш, мотт Ӏамабарехь, кхиарехь, эс чӀагӀдарехь, хаамаш ларбарехь а пайда, алсам царех бу. Дош-м ца хилча йиш йоцу ваьнча ву. Кху тӀехь а услар ву ала мегар ду хьалхарволчу яьккхинарг. Нохчийн меттан грамматикин тӀетохар санна, жима нохчийн, оьрсийн меттан дошам хӀоттийна цо. Цу тӀера дӀаволавелла, гӀараваьлла вевзаш волу Ӏилманча-лингвист Мациев Ахьмад шен дошам тӀехь болх бан. Дуьххьарлениг латинийн графики тӀехь яра. Зорбане елира 1927-чу шарахь. Амма хан-зама яьлча кхин а кхачаме ялийна, 1961-чу шарахь юха арахоьцу. Оцу дошам тӀехь болх беш Ӏилманча массо а ломан кӀошташка воьдуш, аренца йолу хӀора юьрта кхочуш, баккхийчаьргара шира дешнийн маьӀна хоьттуш, дӀаяздеш, 20 шарахь герга къахьегна цо. 20 эзар сов дашах лаьтташ болх бара иза. ХӀетахь дуьйна шех пайда оьцуш таханенга кхаьчна и дошам. Боккха къинхьегам, доккха диллар дара иза вай мотт Ӏалашбарехь, кхиарехь. Дуккха а шерашкахь и йоцург кхин тӀетовжийла йоцуш лаьттира Мациевн дошам. Йоккха Ӏилман тӀаьхьало ю цо вайна йитинарг, цо бинчу белхан мах хадийна а вер воцуш. Деа шо хьалха йоккха тоба йолаелира нохчийн меттан нийса яздаран дошам тӀехь къахьега. Дукха хан ялале махкахошна 10 томах лаьтта йоккха дошам евзира. Нохчийн халкъан лараме хӀума ду иза, боккха хилам а бу. Иза мехкан да волчохь йолу нохчийн мотт Ӏалашбар а, кхиор а, кхеташо аьлла ю-кх иза. Оцу юкъара цхьа белхан тоба ю, цхьа болх дӀахьош берш буй, хӀотто езарг дошам, словарь ерг, учебник ерг, и болх, и беш а, и цуьнга хьожуш, иштта тхо вовшахкхетта, оцу 10 том юкъахь 150 эзар дош дара, 1 миллион сов дешан кеп яра цу юкъахь. То есть хӀора дош нагахь санна масийтта дожаре даьккхича, цуьнан масийтта хуьлу кеп, хан дош делахь, масала, цуьнан хенийн кепаш хуьлу, саттамийн кепаш хуьлу, терахь кепаш хуьлу, дукхазаллин, цхьаллин кепаш хуьлу. Иштта оцу тайпана дӀалерча, оцу 150 эзар дешан миллион сов кеп йолуш, 8400 агӀо йолуш 10 том яра оха арахецна. Оцу библиотека чохь вай лаьтташ ю иза. Уьш кӀезиг тираж йолуш ара, церан 15 экземпляр бен тираж яцара. Уьш вайн мехкан дегахь а, вайн хьаькамехь, Ӏедалехь лакхарчаьргахь, цаьргахь бен яц хӀинца, хӀокху вайн библиотекехь цхьа экземпляр оха йина хиларе терра кхузахь ю иза. Цунах оха хушар хӀун дина аьлча, цунах 150 эзар дош цу юкъа делахь, 130 эзар герга дош юкъахь долуш, цхьа тӀеэцна долу дешнаш дуй, хӀинца оьрсийн маттара, оьрсийн маттехула тӀеэцна долу дешнаш. Уьш оцу оьрсийн словарьш тӀе хьаьжча а, церан йоза иза важа къаьсташ хуьлу. Уьш 130 эзар герга дош юкъахь долуш, цхьа том йолуш, цхьана киншкица арахоьцуш, издательство дӀаелла ю. Языкознание институт директор, Российский Ӏилман академин институт ю и, хӀокху меттан Ӏилманца уггар коьрта меттиг ю и, цигара директор Кибрик Андрей Александрович бохуш, вайн накъост ву и, вевзаш ву вайна, юххера. И хӀинца оха апрель баттахь конференци кхуза хьошалгӀа веана вара, иза цецваьлла вара оцу 10 том словарех вай, хӀокху дуьнен тӀехь долу даккхий меттанаш дац оцу тайпана уьш йолуш цхьа наггахь бен бохуш иштта. Ша саннарг наггахь долчу къоман бен йоцуш ю Нохчийн Республикан Ӏилман академин декъехь Абдулкадыров Адама хӀоттийна нохчийн меттан кесталлин дошам. Частотный словарь чеченского языка шаккхано юра аша. ХӀара деа шарахь бина аса хӀокху тӀехь болх. ХӀара керла новаторский олу оьрсийн маттахь, хӀара керла юра хьалхарчу эр ду-кх вай. ХӀара саннарг нохчийн меттан хилла ца Ӏаш, Къилбаседа Кавказан меттанашкахь суна билггал хууш ду, гуьржийн меттана а яц, хьалхашка со Грузин конференци ваханчу хенахь цецбелла бара, церан яц, оьрсийн маттахь ю, тӀаккха хӀинца вай маттахь ю, башкирийн маттахь ю аьлла цхьана къастийна ду, кхин цхьанний меттан хьокъехь яц, яздархойн меттан хьокъехь хӀоттийна частотный кесталлин дошамаш ю, хӀара ю, хӀара хӀотта церан хӀун пайда бу? ХӀокху юкъахь 16896 дош ду-кх. Вай тахана вай заманахь лелош долу дош ду-кх. Уггар лакхара кесталлега, уггар лакхара ега, ТӀе цара дага ца догӀуш, дукха долуш. Уггар лакхара кестта, высокочастотность эр ду-кх вай. Цунна 76950 ю кестта частота. А уггар кӀезиг 1 тӀе кхаччалц ю. ТӀаккха кхин хӀун башхо ю тӀехь? Уггар дукха олуш долу дешнаш, цӀердашнаш ду-кх, существительное. Иза хьаэцча, уггар дукха олуш дерг. Уггар дукха олуш долу билггал дош схьаэцча. Уггар дукха олуш долу терахь дош схьаэцча. Уггар дукха олуш долу хан дош схьаэцча. Цунна кхоччуш йолу предложение, предложение муьлханиг ю, цӀермет дош схьаэцча. Предложение муьлханиг ю. Нохчийн къоман амал йолуш, менталитет йолуш предложение хӀутту. Ас хӀоттийна яц, и компьютер ша, цунна лакхал дукхал кӀезиг хӀоттийна ю. Ма цкъа Америкехь цхьа таллам бира-кх, уггар доху сийлахь волу цӀе билгал йолуш компьютер ша хоржу, Мухьаммад пайхамар хаьржира, Делан салам-маршалла хуьлда цунна. Иштта цхьа башхо хеттера суна, хӀинца компьютер муьлханиг хьал тӀе пхи дош вовшахтоьхчи, дӀахӀуттуш цхьа предложение ю, нохчийн къоман амал йолуш. И дика дела цхьаъ ву. И хӀутту. ХӀора заман шен тӀедахкарш ду, керла дешнаш кхолладаларо тӀедожадо дошамийн тайп-тайпана лаа совъяккха. ХӀинца аьтто бу нохчийн матте гочдеш спортивный, медицинский, компьютеран лексикин, геологин, минералогин, юридический терминийн дошамех пайда эца. Электронный кепехь а ю иза. Заманан керлачу хӀуманаш ширниг юьстахтотту, я массо а хӀума дагахь латтадойла яц. Ткъа дошамаш оьшучу меттехь дицделларг дагадоуьйтуш, ца хуург хьоьхуш, къоман меттан дешнийн лардархо ю. Тахана вайн меттан сий лакхадаккха, и ларбан, кхио мехкдас Кадыров Рамзана оцу декъехь оьшу массо а кепара гӀо-накъосталла деш ду. Кхоьллина нохчийн меттан институт, билгалдаьккхина нохчийн меттан де, кхайкхийна нохчийн меттан шо а, зорбане юьллу дуккха а исбаьхьаллин литература школан учебникаш а. СССР заманахь кхидолу гонахара къаьмнаш санна, нохчийн къам а шен кога ирхӀоттарехь, кхиарехь Россин идеологех, политикех дозуш дара. Иза административный дӀанисдаларца доьзна ца Ӏара, маттах а хьакхалора и харц политика. Йоза сих-сиха хийцалуш хиларо Ӏаламат боккха эшам бина нохчийн мотт, йоза а кхиарна. Алфавит хийцаяларца цхьаьна хӀора Ӏедало школехь оьрсийн маттахь хьехар совдоккхуш хилла. Совет Ӏедал деача, школаш алсамъяьхнехь а, нохчийн меттан сахьташ кӀезиг дира. Делахь а, юьхьанцарчу классашкахь хьехар ненан маттахь дара. Нохчийн къам 1944-чу шарахь махках даккхарца вайн бакъонаш хедира. Школехь хьехар хьалхарчу классера дуьйна оьрсийн матте даьккхира. Тахана маршо ю мотт бийца а, Ӏамо а, кхио а. Делахь а, тахана хьал бӀостанехьа дирзина, мотт бийца а, Ӏамо лууш кӀезиг бу. ХьаладогӀуш долу бераша нохчийн мотт хууш бац. ЦӀахь эца наноша и цара и оьрсийн мотт бийча хаза а хеташ, цаьрца шаьш дӀа и оьрсийн мотт буьйцуш Ӏамош ду и бераш. ТӀаккха и мотт хууш доцу бер Ӏамо чӀогӀа хала хуьлу. ХӀинца хьадогӀуш долу хӀара бераша массо а мотт хууш хьабаьхкина бу, кхаьрца хала дац. Лахара хьалабогӀуш болу бераша и садикехь дуьйна, и телефонаш чохь и оьрсийн мотт Ӏемина царна массарна а. ТӀаккха эца наноша и мотт цхьа жимма шайн цӀахь и буьйцуш, и бер Ӏамош делахьара тхуна атто хир дара. Бакъонаш Ӏамо езаш ма хуьлий хӀокху тхо мотт Ӏамош дац царна. И меттан бакъонаш ю оха Ӏамош ерш, уьш йовзуьйтуш. ТӀаккха и царна чӀогӀа тӀаьхьа ца кхуьуш хала хуьлу. ТӀаккха бер массо а оьрсийн маттахь хьоьхуш йолу предметан пхеаннаш хуьлу цу беран, а хӀокху вай ненан маттан кхоъ ду цу беран. ТӀаккха нана реза ца хуьлу, эццахь самайолу и нана. Цо олу иштта шена и кхоъ ду, массо а по другим предметам пятёркаш ду шайн бер, но эца хьан нохчийн маттан кхоъ ду. Ас боху, сан нохчийн маттан дац и, хьан нохчийн маттан ду и. Милла цу хенахь бераша нохчийн мотт Ӏамо гӀерташ, тӀетаӀе Ӏамош, йоьшуш хилар. А хӀинца галдаьлларг хӀун ду берий, хьан 9-чу, 10-чу классе бевлчи, милла а бераш, и телефонаш яц, а цара чӀогӀа новкъарло йо беран ешарехь. ХӀинца книгаш йоьшуш кӀезиг бераш гур ду хьуна. Хьалха ешар тӀехь ойла хилар хьалха. Вай заманахь шеко йоцуш масийтта тайпа мотт хаар дика ду. Боккхий а бу, уьш дукха мел хаьа тайп-тайпана некъаш делло. Амма цкъа дуьххьара хаа безарг шен къоман мотт бу. Иза вай ламасташ, оьздангалла а, дайн орамаш а ду, вай ойла а, дуьнене болу хьежам а бу. Цхьадолчу къаьмнийн шен къоман мотт хаар юкъараллин гӀуллакхийн хьежамехь уггар хьалхарчух, коьртачух ду. Цара шайн къоман мотт ца хуург дикачу балха ца оьцу. Ткъа цхьайолчу пачхьалкхашкахь тӀечӀагӀдина закон ду, шен мотт бийца ца хуург хьаькаман дарже хӀотто ца магош. Иштта луьра законаш деза те вайна а, вешан мотт ларбайта а, кхиийта а, бийцийта а? Эзарнаш шерашкахь хало, харцо ловш, геннарчу шираллера таханенга вай дайша Ӏалашбеш схьакхачийна къоман мотт хӀинца паргӀато яьлча, и ца ларбан бакъо юй те вай?